Mi padre no murió en un accidente de coche como siempre nos contaron. Murió para nosotros el día que mi abuelo lo encontró besando a un hombre en un callejón de Gracia. ¿Y yo? Santiago. Crecí odiando un fantasma que en realidad respiraba a 2 barrios de distancia. Fingiendo ser alguien que no era. Aquella noche. Cuando abrí esa carta. Entendí que mi propia vida era la mentira más grande de todas. Pensé que el mundo se acababa cuando mi madre me miró con esos ojos vidriosos y me dijo, tu padre se ha ido. Santi. Para siempre. Tenía 8 años. Y Barcelona era un borrón de llanto y abrazos asfixiantes en el piso de Sarriá. Donde el olor a jazmín del jardín se mezclaba con el humo de los cigarrillos de mi abuelo. No hubo funeral. Solo un silencio que se pegaba a las paredes como la humedad del Eixample. Fue un accidente. Repetían. Pero nadie hablaba de detalles. Nadie mencionaba el coche que nunca existió. Crecer sin padre en una familia catalana de los de toda la vida es como caminar con una cojera que nadie ve. Mi abuelo. El patriarca de los Vidal. Un hombre de manos callosas por años en la construcción naval del puerto. Me crió como a un heredero. Los hombres no lloran. Santi. Los hombres construyen. Me metió en el colegio jesuita de Sarriá. Donde las mañanas empezaban con rezos y terminaban con partidos de rugby que me dejaban el cuerpo magullado y el alma intacta. Mi madre. Elena. Era la sombra, una mujer menuda que cosía trajes para la alta sociedad del Pedralbes. Siempre con el rosario entre los dedos. Murmurando oraciones por un alma que, según ella, ya no nos pertenecía. Pero el vacío era un animal que me devoraba por dentro. En las noches, cuando el tráfico de la diagonal zumbaba como un enjambre lejano, me imaginaba a mi padre como un héroe perdido en alta mar. Como esas historias que contaban los marineros en el barrio gótico. Cristian era fuerte, decía mi abuelo, con la voz ronca por el brandy. Pero Dios lo quiso de vuelta. Fuerte. Esa palabra se me clavaba como una espina. ¿Fuerte por qué? ¿Por abandonarnos? Odiaba esa fuerza abstracta. Y la odiaba más porque yo. A los 15. Ya sentía que algo en mí no encajaba. Los chicos del equipo de rugby se burlaban de mis hombros estrechos. De cómo evitaba los vestuarios. Eres un marica. Vidal. Me escupían en las duchas. Y yo apretaba los puños hasta que sangraban. Pensando en mi padre. Si él era fuerte, yo también lo sería. Me volví el capitán del equipo. El que nunca fallaba un placaje. El que besaba a las chicas en las fiestas del Tibidabo solo para que el rumor no prendiera. La familia era un castillo de arena. Mi abuelo mandaba. Mi madre obedecía. Y yo era el príncipe que cargaba el peso. Las cenas eran rituales, paella los domingos en la terraza. Con vistas a la sierra de Colserola. Donde el abuelo contaba anécdotas de la posguerra. De cómo Franco había forjado hombres de verdad. Tu padre lo entendía. Decía. Y su mirada se perdía en el horizonte. Mi madre cambiaba de tema. Sirviendo más vino. Sus manos temblando. Nunca pregunté por qué. El silencio era la norma en los Vidal. Pero en mi interior. La duda crecía como el musgo en las fachadas modernistas de Gaudí, resbaladiza. Inevitable. A los 18. Cuando entré en la universidad en la UB. El mundo se abrió como una grieta en el asfalto de la Rambla. Barcelona bullía, manifestaciones por el independentismo.
bares en el Raval donde la gente bailaba sin máscaras. Conocí a Pau en una clase de literatura catalana. Era alto, con el pelo revuelto y una risa que cortaba el humo de los porros. Nos veíamos en el café de la Plaza Universitat, hablando de Pla y de cómo la represión franquista había matado más almas que balas. Una noche, después de unas cervezas, me besó en el portal de mi piso compartido en el Eixample. Fue como si el mar de la Barceloneta me tragara, salado, abrumador, vivo. Pero el pánico llegó al amanecer. Me vestí a oscuras. Salí corriendo hacia el metro de Cataluña, con el corazón latiendo como un tambor de la Merced. ¿Qué diría mi abuelo? ¿Qué pensaría mi madre? Que aún rezaba por un marido perdido en pecado. Me juré que era un error. Un desliz de la juventud. Seguí saliendo con chicas. Incluso con Laura, la hija de un amigo del abuelo. En cenas formales donde el champán fluía y las conversaciones eran minas terrestres. Pero Pau no se iba. Me mandaba mensajes a medianoche: ven al Born. Santi, deja de huir. Y yo iba. Una y otra vez. Robando horas en callejones oscuros, donde el olor a fritanga del mercado se mezclaba con su colonia. El primer golpe real vino de mi propia sangre. Mi primo Marc, el golden boy de la familia, me pilló saliendo de un bar gay en el Eixample. Era Pascua. La ciudad llena de turistas borrachos. Y yo había bebido demasiado para ahogar la culpa. Eres como él. Me espetó al día siguiente en el piso del abuelo, con la voz baja pero afilada como un cuchillo jamonero. ¿Cómo quién?, pregunté. Aunque lo sabía. Como tu padre. Un degenerado. El abuelo no dijo nada. Solo me miró con esos ojos de granito. Y supe que el secreto ya no era mío. Me convertí en el vigilado. El que cenaba temprano para no dar excusas. El que mentía sobre sus noches. Aún así, aguanté. Por mi madre, que se desmoronaba en silencio, cosiendo hasta que los dedos sangraban. Por el legado Vidal, que pesaba como las gárgolas de la Sagrada Familia. Imaginaba a mi padre muerto en algún hospital anónimo. Solo. Y eso me ataba más. No sabía que estaba vivo. A solo 20 minutos en metro. Viviendo una vida paralela en el Poblenou. Con un nombre falso y un corazón que latía por mí en secreto. Los años en la universidad fueron un campo de minas disfrazado de libertad. Estudiaba arquitectura, soñando con diseñar edificios que desafiaran el cielo de Barcelona como las torres de Montjuïc. Pero mis noches eran un laberinto de mentiras. Pau y yo nos veíamos en pisos prestados del Raval, donde el eco de los imanes gritando en la calle se colaba por las persianas rotas. No puedes seguir así, Santi, me decía él, trazando mapas invisibles en mi espalda con los dedos. Tu familia no te define. Pero sí lo hacía. Cada domingo volvía a Sarriá como un perro arrepentido, con el traje planchado y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Mi madre empezó a enfermar entonces. No era nada grave al principio, migrañas que la dejaban postrada en la cama, con el crucifijo apretado contra el pecho. Es el estrés, diagnosticaba el médico de la familia. Un viejo amigo del abuelo que cobraba en favores. Pero yo veía la verdad en sus ojeras, era el peso de lo no dicho. Una tarde, mientras le preparaba un té de manzanilla en la cocina que olía a azafrán y recuerdos,
Me derrumbé. Mamá. ¿Por qué nunca hablamos de papá? ¿Qué pasó de verdad? Ella se quedó quieta. La taza temblando en sus manos. Christian. Se perdió. Pidió perdón en su carta. Pero tu abuelo dijo que no. Que era mejor así. Una carta. La palabra se me clavó como un clavo en la madera vieja del parquet. No pregunté más. En cambio, me hundí más en la doble vida. Por el día. Era el estudiante modelo. El que ganaba becas y aplausos en las exposiciones de la ETSAB. Por la noche. Era el amante furtivo. El que besaba a Pau en la playa de la Barceloneta al amanecer. Con las olas lamiendo nuestras pies como confidencias. Él era mi ancla, un chico de Sabadell. Con tatuajes de rosas marchitas en los brazos y una risa que disipaba las nubes. Imagina si tu padre estuviera aquí. Me decía una vez. Mientras fumábamos en el balcón de su piso en El Born. Te diría que vivas. Joder. Reía. Pero el nudo en mi garganta crecía. ¿Y si mi padre era como yo? La idea me aterrorizaba y me liberaba a partes iguales. El abuelo notaba el cambio. Sus cenas se volvieron interrogatorios velados. ¿Dónde pasas las noches? ¿Santi? Con esa Laura. Asentía. Mintiendo con la boca llena de escudella. Mark. Mi primo. Era el verdugo, siempre rondando. Con su novia perfecta y su trabajo en el banco familiar. Cuidado. Santi. No queremos otro escándalo. El escándalo. Esa palabra flotaba como el humo de las chimeneas del puerto en invierno. Sabía que se refería a mi padre. Aunque nunca lo nombraran. Una vez. Borracho en una verbena de Gracia. Mark me acorraló contra una farola. Tu viejo era un maricón. ¿Sabes? Lo pillaron con un tipo en un baño público. El abuelo lo echó como a un perro. Declaramos que estaba muerto para ahorrarnos la vergüenza. Vomité en la acera. No por el alcohol. Sino por la rabia que me subía como bilis. Aún así. ¿Qué? Volví a casa. Me duché hasta que la piel enrojeció. Y juré que no sería como él. Me comprometí con Laura de verdad, cenas románticas en el Atix. Paseos por el parque de la Ciutadella donde los patos graznaban como testigos mudos. Ella era dulce. Con el pelo rubio como el trigo de la Costa Brava y sueños de ser abogada. ¿Eres tan serio? Santi. Me decía. Entrelazando sus dedos con los míos. Y lo era. Porque cada caricia suya era un recordatorio de mi traición. De Pau esperándome en un bar del Gothic con los ojos ansiosos. La Vica CH se acumulaba como la lluvia en las calles empedradas del barrio gótico, gota a gota. Hasta inundarlo todo. Mi madre empeoró, los médicos hablaban de depresión crónica. De un corazón que latía demasiado lento. Perdió a su amor. Susurraba el abuelo a las visitas. Pero nunca admitía que ese amor había sido Christian. El hombre que había construido nuestra casa con sus propias manos antes de que el secreto lo destruyera. Yo la cuidaba, le llevaba sopa de galets al Hospital Clinic. Le leía poemas de Espriu en voz baja. Pero sus ojos estaban vacíos. Como las vidrieras rotas de una catedral abandonada. Pau lo vio venir. Déjalo todo. Santi. Ven a vivir conmigo. Barcelona es grande, tu familia no es el mundo.
Lo intenté una vez, pasé una semana en su piso. Durmiendo hasta tarde. Cocinando paellas improvisadas con lo que pillábamos en la boquería. Fue como respirar aire puro después de años en un sótano. Pero el teléfono sonaba, mi madre en crisis. El abuelo furioso. Eres un Vidal. No un cualquiera. Volví arrastrándome. Con el alma hecha jirones. Entonces llegó el primer aviso real. Una carta anónima en mi buzón de la universidad, una foto granulosa de un hombre mayor. Con mi misma mandíbula. Abrazando a otro en una playa del Maresme. En el reverso. Escrito a mano, busca la verdad en Poblenou. Tu padre vive. El papel tembló en mis manos como una hoja en el viento de tramuntana. ¿Vivía? El mundo se inclinó. El bullicio de la Rambla se volvió un zumbido distante. Corrí al metro. El corazón martilleando contra las costillas. Sin saber que esa foto era el primer ladrillo que se desmoronaba en el castillo de mentiras que era mi vida. La carta ardía en mi bolsillo como una brasa mientras el metro traqueteaba hacia Poblenou. Barcelona desfilaba por las ventanillas sucias, los rascacielos plateados del 22 emergiendo como dedos acusadores del mar. Los grafitis en las estaciones que gritaban independencia en rojo sangre. ¿Quién la había enviado? ¿Un vecino chismoso? ¿Alguien del pasado de mi padre? Mi mente giraba en espiral. Reviviendo fragmentos, la foto de boda de mis padres en el álbum familiar. Cristian con el traje ceñido. Sonriendo con una timidez que ahora leía como máscara. ¿Cuánto tiempo había mentido? ¿Cuánto habíamos mentido nosotros? Bajé en Yacuna. El aire salino del puerto pegándose a mi piel sudada. Poblenou era un barrio en transformación, antiguas fábricas textiles convertidas en love chipsters. Bicicletas eléctricas zumbando por calles que olían a metal y esperanza. Caminé sin rumbo. El sobre arrugado en el puño. Hasta que vi el nombre en una placa descolorida, Carrer de Pere 4. La foto había sido tomada allí. En una terraza con geranios rojos colgando como lenguas de fuego. Me detuve frente a un bloque anodino. El número 47 grabado en la puerta de hierro forjado. El corazón me latía en los oídos. Ahogando el claxon de un taxi lejano. Toqué el timbre con dedo tembloroso. Nada. Toqué de nuevo. Y una voz ronca craqueó por el interfono, ¿sí? Era él. Lo supe por el timbre. Por esa entonación catalana arrastrada que mi madre imitaba en sueños. Soy Santiago. ¿Tu hijo? Silencio. Luego. Un zumbido. Y la puerta se abrió como una boca hambrienta. Subí las escaleras de dos en dos. El olor a pintura fresca y café quemado subiendo conmigo. La puerta del tercero estaba entreabierta. Y allí estaba, Cristian. Mi padre. Con el pelo gris peinado hacia atrás y arrugas que mapearon una vida paralela. Vestía una camisa de lino arrugada. Como si hubiera envejecido en una pausa eterna. Sus ojos, verdes como los míos, se llenaron de lágrimas instantáneas. Santi, murmuró. Y se abalanzó sobre mí en un abrazo que olía a sal y a tabaco viejo. Nos sentamos en un salón modesto. Con vistas a los hangares abandonados del puerto. Fotos enmarcadas cubrían las paredes, él con amigos en la Costa Brava de los 80. Riendo con cervezas en la mano, él con un hombre moreno. De brazos fuertes. En una manifestación del orgullo de 1995. Banderas arcoíris flameando como estandartes de guerra. Se llama Javier. Dijo.
señalando la foto. Mi compañero. Desde hace 30 años. Mi compañero. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando todo lo que creía saber. Me contó en fragmentos. Como si cada palabra costara un pedazo de alma. Había amado a mi madre. Sí. En los primeros años. Cuando Franco aún acechaba en las sombras y el matrimonio era la única armadura contra el mundo. Pero el deseo por los hombres lo había devorado desde joven. Un secreto enterrado bajo capas de normalidad. Tu abuelo lo descubrió en el 89. Yo tenía 35. Tú 8. Me pilló con un operario del astillero. En un almacén del puerto. Grité que era un error. Pero él vio la verdad. O te vas. O te mato. Me dijo. Declaramos tu muerte para el mundo. Santi. Para la familia. Para la vergüenza. Lloré entonces. No de rabia. Sino de un dolor sordo que se extendía como la niebla del Besós. ¿Por qué no volviste? Por mí. Sacudió la cabeza. Las manos temblando sobre la mesa de formica. Porque tu abuelo juró que si aparecía, te quitaría de mí para siempre. Elena. Ella eligió. Me escribió una vez. Pidiendo perdón. Pero el miedo era más fuerte. Hablamos horas. El sol poniéndose sobre el mar como una herida abierta. Javier llegó al anochecer. Un hombre callado con ojos amables. Trayendo empanadas de la panadería de la esquina. Cenamos en silencio. 3 extraños unidos por un lazo roto y rehecho. Salí de allí al amanecer. Con la cabeza zumbando como el mercado de la Concepción. Barcelona parecía nueva, las luces de neón del Parallel parpadeando como promesas. Pero el secreto pesaba ahora en mí. Un veneno dulce. ¿Decírselo a mi madre? ¿Enfrentarme al abuelo? Pau me esperaba en su piso. Y por primera vez. Le conté todo. Acurrucado en su pecho. El olor a su piel calmando la tormenta. Ahora eres libre. Amor. Murmuró. Pero la libertad era un filo, cortaba. Pero también sangraba. Los días siguientes fueron un limbo. Iba a la universidad por inercia. Dibujando planos que se torcían como mis pensamientos. Laura notaba el cambio, estás distante. Santi. La dejé con una llamada corta. Desde un banco en el Park Güell. Donde las mosaicas de Gaudí brillaban como espejos rotos. No es por ti. Es por mí. Colgué antes de que preguntara. El Gaudí a medio construir en mi cuaderno manchado de lágrimas. La familia. Ajena. Seguía su rutina. El abuelo planeaba una cena grande por su cumpleaños. En el restaurante familiar del Born. Con mariscos y cava que fluía como ríos de oro. Trae a Laura. Insistió por teléfono. Su voz un mandato envuelto en cariño falso. Mi madre. Mejorando con pastillas que la adormecían. Me pidió fotos de la novia. Mentí de nuevo. Pero el sabor era amargo. Como el café solo del mercado. Entonces. La daga final, encontré otra carta en el piso de Poblenou. Escondida en un cajón. Era de mi madre. Fechada en 1990, Cristian. Vuelve por Santi. No puedo con esta tumba viva. Y la respuesta de él.
Garabateada, no puedo arriesgar su odio. Déjame ser un recuerdo. Lágrimas salpicaron el papel, borrando las tintas. Mi padre había sacrificado todo por un amor que no era el nuestro. Pero que era el suyo. ¿Y yo? ¿Qué sacrificaba? La noche cayó sobre Barcelona como un sudario. Y supe que el silencio se acababa. El turning point llegó como un mazazo en la cara del abuelo. En plena cena de cumpleaños. El restaurante del Born olía a ajo y mar. Las mesas cargadas de langostinos y botellas de Freixenet que tintineaban como cadenas. La familia al completo, tíos de Badalona. Primos con niños inquietos. Marc con su sonrisa de tiburón. Mi madre. Radiante por primera vez en meses con un vestido azul que realzaba sus ojos cansados. Me apretó la mano bajo la mesa. Estoy orgullosa de ti. Hijo. Orgullosa de la mentira que era. El abuelo presidía. Contando chistes de la mili que arrancaban risas forzadas. ¡A por el brindis! Gritó, levantando la copa. Fue entonces cuando lo solté. No lo planeé, salió como un vómito después de años de indigestión. Por mi padre. Que no está muerto. Que vive en Poblenou con su amante. Porque lo echasteis por ser gay. El cava se congeló en el aire. Copas suspendidas como en una fotografía rota. Mi madre jadeó. La mano en la boca, Marc escupió el sorbo. Tosiendo, el abuelo se puso blanco como el mantel. ¿Qué coño dices? ¿Muchacho? Rugió él. La voz un trueno que hizo callar a los niños. Me levanté. La silla raspando el suelo de baldosas como uñas en una pizarra. Lo vi. Hablé con él. Cristian vive. Abuelo. Y tú lo mataste para la familia. El restaurante se vació de sonido, solo el crepitar de las velas. El distante rumor de la calle Moncada. Mi madre sollozó, cubriéndose la cara. Santi. Por Dios. Pero el abuelo no lloró. Se levantó despacio. Las venas del cuello hinchadas como cables. Mentira. Tu padre murió en un accidente. ¿Fin de la historia? Lo miré. Viendo al hombre que me había moldeado, el constructor de imperios de hormigón. El guardián de la decencia catalana. No. Abuelo. Tú lo declaraste muerto para no manchar el apellido. Pero él respira. Ama. Vive. Y yo. Yo soy como él. Las palabras colgaban. Pesadas como el humo de un incendio. El caos estalló. Marc me agarró del brazo. Susurrando furioso, cállate. ¿Ella? Vas a matarla. Pero mi madre se levantó. Tambaleante. Y me abrazó. Mi niño. Lo siento tanto. El abuelo salió furioso. Tirando la servilleta como una bandera de rendición. Los tíos murmurando plegarias. Afuera. En la noche estrellada del Born. Barcelona parecía juzgarme, farolas como ojos. El mar lejano rugiendo aprobación. Regresé a Poblenou esa noche. Derrumbándome en los brazos de Javier mientras Cristian me mecía como a un niño. ¿Lo hiciste? Hijo. Lo dijiste. Pero el alivio era efímero, el dolor se instaló como una niebla persistente. Mi madre llamó al amanecer, ven a casa.
Hablemos. Fui. El piso de Sarriá ahora un mausoleo de recuerdos, fotos de Christian mutiladas. El álbum familiar abierto en una página en blanco. Ella me contó su versión. Entre sorbos de té que se enfriaba. Te amaba. Santi. Pero el deseo. Lo consumía. Intenté ignorarlo. Por ti. Por la familia. Cuando tu abuelo lo descubrió. Fue como si el mundo se rompiera. Él dijo, o lo echamos. O nos hunde a todos. Elegí el silencio. Lágrimas rodaban por sus mejillas, surcando arrugas que no había notado. ¿Lo odias? Sacudí la cabeza. No. Lo entiendo. ¿Y a ti? Te perdono. Pero el abuelo no. Pasaron días de silencio radiofónico. Mark me mandaba mensajes, has destruido todo. No vuelvas. Laura. Al enterarse por chismes. Me bloqueó. Pau. Mi faro. Me recogía las noches de insomnio en el balcón del Born, fumando porros mientras el puerto parpadeaba. Esto es el fondo. Santi. Pero desde aquí solo se sube. El fondo llegó una semana después. Mi madre colapsó en la cocina. El corazón fallando bajo el peso de décadas de secretos. La llevé al hospital en un taxi que cortaba la diagonal como una arteria abierta. Sirenas ululando en la noche barcelonesa. En la UCI del Clinic. Con tubos serpenteando su cuerpo frágil. Me miró y susurró, dile a tu padre. Que lo amé siempre. Murió al alba. El sol tiñendo las cortinas de rosa. Como un adiós suave. El funeral fue un simulacro, la misma iglesia jesuita donde crecí. El abuelo erguido como una estatua. Pero con ojos hundidos. No invité a Christian, el corte era demasiado fresco. Enterramos a mi madre junto a una tumba vacía para mi padre. El camposanto de Montjuic extendiéndose como un mar de cruces. Esa noche. Solo en el piso vacío. Me emborraché con el brandy del abuelo. Gritando al vacío, ¿por qué coño todo esto? El eco respondió con silencio. Y toqué fondo, un vacío que succionaba el aire de mis pulmones. Dejando solo el eco de un yo soy no dicho. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de abril, sino un susurro en la quietud de un café de l'Eixample. Semanas después del funeral. Barcelona había cambiado, el otoño pintaba las hojas de los plátanos de amarillo sangre. Y el viento del gregal barría las ramblas como un borrón corrector. Yo estaba roto. Pero no pulverizado, las grietas dejaban pasar luz. Como las de las vidrieras de la pedrera. Llamé al abuelo. No por rencor. Sino por cierre. Reúnete conmigo. Solo nosotros. Aceptó. Su voz un hilo desgastado. Nos vimos en Els Quatre Gats. El café modernista donde Picasso había garabateado sueños. Él llegó puntual. Con bastón y corbata. El hombre que una vez me cargó en hombros por el Tibidabo ahora encorvado por el tiempo. No hubo gritos. Me senté frente a él. El aroma a absenta y croissants envolviéndonos como un velo. Abuelo. ¿Por qué? Sus manos. Nudosas como raíces de olivo. Temblaron sobre la mesa. Por la familia. Santi. En aquellos años. Ser gay era un pecado mortal.
Franco nos había enseñado que el honor era todo. Tu padre. Lo amaba. Pero elegí el apellido. Lo miré. Viendo no al tirano, sino al hombre aterrorizado por un mundo que devoraba diferencias. Me robaste a mi padre. ¿Y ahora? A mi madre por el secreto. Silencio. Luego. Confesó, escribí a Christian una vez. Después de echarlo. Le dije que volviera. Que lo perdonaba. Pero él rechazó, no por ti. Sino por Santi. No quiero que me odie. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Primeras en décadas. Fui un cobarde. ¿Y tú? Eres valiente. Extendió la mano. Y la tomé. No era perdón total. Pero un puente sobre el abismo. Tráelo a casa. Murmuró. Antes de que sea tarde. Organicé el encuentro en el piso de Sarriá. El que mi madre había dejado como un museo congelado. Christian llegó nervioso. Javier a su lado como un escudo. El abuelo los esperaba en el salón. La paella humeante en la mesa como ofrenda de paz. El abrazo fue torpe. Pero real, cuerpos que se reconocían después de 36 años. Hijo, dijo el abuelo. Voz quebrada. Perdóname. Christian lloró. Y yo con él. El aire cargado de jazmín y redención. Pero el clímax personal fue con Pau. Habíamos estado distanciados por mi caos, él. Paciente. Pero herido. No puedo ser tu secreto eterno. Santi. Me había dicho en una playa desierta de Badalona. Las olas lamiendo botellas rotas. Lo invité al piso esa noche. Después de que todos se fueran. Barcelona dormía bajo una luna llena que plateaba el jardín. Me quedo contigo. Le dije. De rodillas en el parquet que crujía como confesiones. No más mentiras. Te amo. Me levantó. Besándome con una ferocidad que borraba años de duda. Joder. Santi. Era hora. Hicimos el amor allí mismo. En la cama de mis padres. Reclamando el espacio como nuestro. El abuelo empezó a cambiar. Vendió parte del negocio familiar. Donó a una asociación LGTB en el Raval. Por tu madre. Dijo. Mark. El primo traidor. Se disculpó torpemente en un café del puerto, fui un gilipollas. Perdóname. No lo hice del todo. Pero lo dejé entrar, una cena incómoda. Risas forzadas sobre fútbol. Javier se convirtió en el tío postizo. Cocinando fideuà en Poblenou los domingos. Contando historias de la transición donde el orgullo era una revolución susurrada. Yo volví a la arquitectura con furia renovada, diseñé un memorial en el Parc de la Ciutadella. Un arco de vidrio que capturaba la luz del sol en prismas arcoíris. Dedicado a los amores silenciados. Paulo vio en los planos y sonrió, ¿es tú? Amor. Transparente al fin. Pero la curación no era lineal. Noches de insomnio donde el fantasma de mi madre susurraba culpas, días donde el abuelo tosía. Recordándome la fragilidad. Christian y yo reconstruíamos, paseos por el puerto donde él había trabajado. Hablando de sueños postergados. Ojalá hubiera sabido antes. Decía. Pero ahora. Vive por los dos.
Los meses se deslizaron como el agua del Besós hacia el mar, llevando escombros pero dejando arena limpia. Barcelona en invierno era cruda, mistral cortante en las narices. Mercadillos navideños en la Sagrada Familia con castañas asadas que humeaban como incienso. El abuelo empeoró, un infarto lo tumbó en la cama del hospital, rodeado de monitores que pitaban como relojes impacientes. Lo visité diario. Cristian a mi lado. Javier trayendo libros de poesía catalana. Hice lo que pude, murmuró el viejo una tarde, con oxígeno en la nariz. Ahora, cuida el legado. Pero el tuyo. No el mío. Murió en enero, bajo una lluvia que lavaba las calles como lágrimas colectivas. El funeral fue honesto, eulogios que mencionaban errores del pasado. Y una mención sutil al hijo pródigo que había vuelto. La herencia no fue oro, sino libertad. Vendí el piso de Sarriá, mudándome con Pau a un ático en el Eixample, con balcón que daba a la diagonal y vistas al mar en días claros. Cristian y Javier se casaron en una ceremonia civil en el ayuntamiento. Banderas esteladas flameando al fondo. Yo fui el padrino, con un traje que no picaba el alma, besando a Pau en la mejilla frente a todos. Marc trajo a su familia. Y por primera vez, no hubo miradas de reojo. La curación era en las grietas, terapia en un centro del Raval, donde hombres como yo contaban historias de armarios rotos. Escribí cartas a mi madre, quemándolas en la playa de la Barceloneta. El humo subiendo como oraciones. Pau y yo planeamos un viaje a la Costa Brava, durmiendo en calas donde el guijarro crujía bajo los pies, haciendo el amor con el Mediterráneo como testigo. Esto es vivir, decía él. Y yo asentía. El cuerpo por fin en paz con el alma. Pero el precio se pagó en sombras. Marc perdió el trabajo en el banco por rumores, se mudó a Girona, reconstruyendo con humildad. Cristian confesó noches de arrepentimiento. Botellas vacías en Poblenou recordando a la mujer que dejó. Yo, a veces, me despertaba sudando, soñando con el accidente que nunca fue. La verdad no borra cicatrices, las ilumina. Hoy, camino por la Rambla con Pau. El bullicio de turistas y vendedores de rosas envolviéndonos como un abrazo caótico. Barcelona late, independentistas gritando en la plaza. Drag queens en el Gaixample preparando el orgullo. Miro el mar. Y veo no un vacío, sino un horizonte infinito. Mi padre camina a mi lado en espíritu. Libre al fin. ¿Y si el silencio nos hubiera ganado? ¿Seguiría odiando un fantasma? No. Elegí la verdad. Y en ella me encontré. La vida no es un final feliz de cuento, es un amanecer en el puerto, con el sol trepando lento, prometiendo otro día para ser yo.